Aallakaatitassiani pingasuni inatsisitigut ataataqanngitsuuneq paasiniaaffigissavarput. Nunatsinni aatsaat 1963-imi Kitaani Kujataanilu angajoqqaasut allattorneqartalernikuupput. Aatsaalli 1974-imi nunarput tamakkerlugu angajoqqaat allattorneqartalersimallutik. Imaappoq meeraq angajoqqaavi katissimanatik meerartaarunik meeraq ataataminit ilisimasinnaanani ataataminik naggataani atorsinnaanani aammalu kingornussisinnaanani. Pisinnaatitaaffiit taakku aatsaat juunip aallaqqaataani 2014-imi allanngortinnerani inatsisitigut ataataqanngitsunut atuutinneqalerlutik. Aallakaatitassianik pingasuni inuit inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartortut peroriartornertik pillugu oqaluttuarisaat tusassavasi. Kalaallit inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartortut 8000-it ataaqqutifaarillugit amerlatigipput. Taakkulu tamarmik immikkut oqaluttuassartaqarlutik, isiginnaarluarisi. Uani aallakaatitassiani Sisimiunukarpunga, tassanilu inatsisitigut ataataqanngitsut 8000-it akornanni ataaseq oqaloqatigalugu. Siullermilli immikkut ilisimasallit aperivakka qanorpiaq inatsisitigut ataataqanngitsuuneq isumaqarnersoq. Inuit inunngornerminni inatsisitigut ataataqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqanngitsut. Taamatullu pisinnaatitaaffeqaratik inunngorsimasut nunatsinni amerlanerat peqquteqarpoq meeqqanut inatsit Danmarkimi atuuttoq. 30-kkunni allanngortinneqarnikuuvoq, kisianni taamani allanngortinnerani Kalaallit Nunaannut atuuttumik allanngortissallugu ilanngunneqarsimanngilaq. Aatsaallu tassa 60-ikkunni nunatsinnut atuutilersinneqarsimalluni, allaallu nunatta kangia Avanersuarlu eqqarsaatigalugit aatsaat 70-ikkunni. 1930, 40, 50-ikkunninngaanniit angallanneq taavalu inuit nussorneri allanut nunaqarfinnut, illoqarfinnullu pissutaanerugunarluni taanna uersaannittarneq takussaaneraloruttuinnarpoq. Annikitsunngooriarluni kisitsisigut takussutissat eqqarsaatigissagaanni. Taava 50-ikkunni, 60-ikkunni annertusingaatsiarpoq. Taavalu inunngortartut affaasa missaat 1975 missaani amerlaqatigiilerput. Imaappoq meeqqat inunngortartut affaat sinnerlugit uersakkatut taaneqarsinnaallutik. Hans Geisler inatsisitigut ataataqanngitsutut aammalu angajoqqaarsiaqarluni peroriartorpoq. Taamaakkaluartorli Hansip inuunerani malunnarpiarnikuunngikkaluarluni aatsaat ataatanngorami eqqarsaatigisalernikuuaa inissisimaffini. Hallo, Hansi. Hej. Hej. Ja, tamassa. Qujan. Hans Geisler 1958-imi Aasianni inunngorpoq. Ullumikkut Sisimiuni nulianilu meeqqatillu sisamat najugaqarput. Hansi inatsisitigut ataataqanngitsutut papiaraqanngitsutullu taaneqartartumik inissisimavoq. Qujanaq. Tassa illorsi. Suu. Kikkullusi tamaaniippisi? Ernigut marluk najortigivavut. Nuliallu. Nuliaralu. Nuann. Uku assit takutikkusussinnaavigit? Suu. Aa, ukua meeqqanut. Aap. Aasianniikkallaarta. Ukua Pikkip anaakkui ataakkui. Taakku Pikki ilaqutai. Aap. Ania apersortimmat. Taava uangaana najanga apersortimmerulka. Aap. Ilinnut. Ja, alutornaq. Sumiuna? Aasianni. Aap. Aasianni 95 tungaanut najugaqarpunga. Okay. Taava maanga nuuppugut. Pissutigalugu meeqqagut tusitaartut marluk atualernissaat maani. Okay. Aallartittussaammat. Siunertarpoq taamaakkaluarpoq kisianni atuarfik atorsinnaarpianngitsoq paasivarput. Okay. Ajunngilaq. Taava taamanili maaniippusi? Tassa taamanili maaniippugut suu. Uku assit. Aajuna anaanaviga. Ilisarinngitsoornikuuara nukagallunga takusimagaluarpara kisianni soorunami qaatuunnikuunnginnakku. Okay. Taava inuunerni peroriartorfiginngilat? Suu, tassa peroriartorfiginngilara. Ukua angajoqqaatut isigivakka. Immaqami sofami ingeriarluta. Suu. Oqaloqatigiissinnaavugut taakku. Blokkini najugaqartartuunikuulluni nipiliortut akornanni ukiorpaalunni ukiut qulinngulerpagut maanga nuukkatta. Aasianni siullermik immikkut ineqaleratta nuliara tamanna katissimanngilagut kisianni aappariippugut ukiorpaalukasiit. Blokkiniiginnaavi immikkut ineqaleratta qassifigissi, 87-iminngaanniit. Alliartuartut ini firerumsinut killillutalu maanga nuuppugut. Aa, isikkiviuk aqqutaa isikkivigit? Tassa isikkivigittorujuk, qinnguluorpugut. Umiatsiaqarpugut aamma nammineq angalaartarpugut. Ulluinnarni Hansi Sparimi pisortaavoq. 1975-imili KGH-qarallarmat lageriani sulilernikuulluni aamma ilaqutariit Sisimiunut nuummata lagerimiiqqaariarluni Sparimi atorfinippoq. Aasianni meeraaneri qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa ilaqutariittut mikisunnguattut silattorpunga najaqarlunga anaanaga ataatagalu soorunami najorlunga. Akkaaqarpunga, illortaaqarpugut, ippinnaateqanngitsut uanga isigaakka tamakku tamaasa. Amera takukulasorsuuginnakku. Aa. Qaamanerunera ippigivallaarnikuunngilara aamma apeqqusersornikuunngilara. Aa. Kisianni inuimmi allat. Inuit allat taaneqassappata meeqqat akerartuisut. Tamakku soqutaavallaanngillat ila nammineq uanga susinnaavunga meeqqanut. Kisiannili inersimasut aamma akuleruttaramik. Aa. Meeraq pisuussuteqanngitsoq akerartortaramikku. Taavalu akeqqersuinersuaq taanna piginikuuara tassa kamaqarneq. Unataarusunneq. Kisianni qujanartumik tamakku angunikuunngilakka qujasarpunga. Anaanama oqarfigisarmaga uattut issanngilatit. Anaanaga nukersorniakujuttuugami. Aa. Taavalu atuinerluttuulluni imigassaq. Tassuuna tusarnaarsimavunga. Immikkut ilisimasallit oqaloqatiginikuusanni ilaavoq Daniel Thorleifsen. Danieli Nunatta Katersugaasiviani pisortaavoq. Aammalu nunatsinni 1920-kkunniit nunatta nutarsarnerani oqaluttuarisaanermik immikkut ilisimasaqarluni. Inuiaqatigiit uersakkat, soorlu atuarfinni, inuiaqatigiit isaanninngaanniit uersakkat isigipiloorneqartarput, immikkoortinneqarlutik, qinngasaarneqarlutik, allatut, immaqa naligiinngisatut, isigineqartarlutik. Taanna malunnartorujussuuvoq aamma nuna siaataanerup nalaani, 1940-kkunni, 50-ikkunni, 60-ikkunni, sulimi immaqa 1970-ikkunni, suli taanna atuuppoq soorlu uersakkat ammut isigineqartarlutik, aliasutsinneqartarlutik, qinngasaarneqartarlutik, taama pineqartartut, malunnartorujussuuvoq aamma 70-ikkut immaqa 80-ikkulluunniit aamma nalaani suli taamaalluni. Aatsaat taanna nutaajusoq soorlu akuersaariartorneq, uersakkat tungaanut isiginnittarneq. 2014-imi pisinnaatitaaffik ataataqarsinnaaneq pillugu allanngorneqarmat Sara Olsvig Folketingimi sulivoq. Taamani taava inatsit nunatsinnut atuuttoq allanngortissallugu suliniutigivarput Folketingimut ilaasortaaninni 2011-minngaanniit. Sioqqullugu taanna aamma siulima Kuupik Kleistip suliniutigisimavaa. Allallu aamma inatsisissatut ataataqanngitsuusut ilungersoqataasimapput ilungersuvissimallutillu politikkikkut suliniutit taassuma qaqinneqarnissaa pillugu. Inatsillu 2014 aallartittoq tassa qanillivarput naammassissallugu, 14-imilu upernaakkut isumaqatiginninniarnerit ingerlapput, maajimilu kiisami naammassilluni, Folketingimi taasissutigineqarsinnaanngorluni. Uagulli taamani Folketingimi isumaqatiginninniarnerni pingaartissimavarput inatsit naammassiinnarnagu aamma suliakkiissutini ilaqassasoq. Jeg var jo en af de tre forskere, der lavede udredningen om de juridisk faderløse, og det er jo så på baggrund af en aftale mellem Statsministeriet og Naalakkersuisut i 2010, og vi lavede selve udredningen i løbet af et halvt år. Altså noget af det, som jo egentlig også er lidt spøjst, men og så er det det her alligevel ikke, det er, at det er børnene af de juridisk faderløse, der egentlig begynder at kræve, at ikke kun, men mange gange, at de gerne vil kende deres bedstefar for eksempel. Og der er også meget skam bundet op på det at være juridisk faderløs, og der er måske mange, som bare gerne har villet glemme det. Det har næste generation så en anden tilgang til, og det er især der, hvor sådan noget initiativet og lysten til at finde ud af, hvem man er, også er, stammer. Så det, jeg tror, det er derfor. Og så er det, tror jeg også, det er i forhold til altså et modnet grønlandsk samfund, som også kræver svar på nogle af de ting, som ikke har været så heldige. Ilaqutariissinni asanninnermik tunineqartarpisi? Tassa amigaatiginngilarput. Aa. Allatulli asanneqarpunga uagut immaqa ataataga sualummik asannittorujuuvoq. Aammami anaanaga soorunami. Avatangiisigut ilaqutaanngitsut. Aa. Atisarnata taasinngikkaluarlunga ilaqutariit qassit sisamat uatsinnut qanittut ippinnaateqanngivipput. Kisianni allaqarpoq ippinnarsinnaasunik soorlu akerartuisut. Aa. Sualummik una meeraalluni ila meeraqammi qiatitsisoorsimagaanni. Aa. Taava angajoqqaaq sernissaassooq. Pisussaassutut isigisarunarami taamanikkut sernissaanersoq. Taava akerartorneqartarpugut. Aa. Uersagaq, meerarsiakasik, ataataqanngitsut, ataataginngilasi, anaanaginngilasi tamakku. Aa. Soorunami eqqarsaatigisaraluarpakka uanga atorsinnaanngilakka nunani taamaat. Asanninnermik tunineqarpugut, kaatsitaanngilagut, ilaannikkut immaqa kaapajaalaartaraluarluta kisianni qaangiuttarput. Uagut årgangi 58-erparujuugamik Aasianni ataataqanngitsunik taaneqartartut. Taava gruppiusarpugut. Imaanna naalanngitsunik isigineqarsinnaavoq kisianni peqatigiittorujuusarpugut ataqatigiittorujuulluta. Taava inuusuttuarannguatta arsartartuuvugut, timersortarpugut. 10. formi holdi ataaseq. Tassami tallimaavugut tassani ataataqanngittuinnaalluta taanna. Taama årgangi taanna ilaa amerlatigipput. Inatsit tunngavigiinnassagaanni inatsisitigut ataataqanngitsuusimasut amerlasimaqaat. Kisianni aamma politikkikkut suliaqarnitsinni soorunami inuit arlallit inatsisitigut ataataqanngitsuusut attaveqarfigisarpaatigut uagullu attaveqarfigisarlutigit. Malunnartorlu uangalu immikkut maluginiagara unaavoq atukkat assigiinngitsorujorujussuusimapput. Ilai annertunerusumik eqqugaasimapput, annertunerusumik immikkoortitaasimapput, allallu immaqa inuunerminni inatsisitigut ataataqanngitsuunertik annertunerusumik malugisimanagu. Kisianni ersertoq aamma suliakkiissutinut taamani 14-imut ilaagami inuttut kingunerisimasai suunerannik qulaajaasoqarnissaanik suliakkiissut. Taannalu aamma qulaajaaneq suliarineqarmat inerniliussarivaa nunatsinni inuiaqatigiinni inatsisitigut ataataqanngitsuusut uagut aamma inuiaqatigiittut nammineq immikkoortingaatsiarsimagigut, tassa immikkoortitsineq sakkortooq pisarsimavoq ilaannut. Det er jo helt klart, at det, de har oplevet, eller mange af dem har oplevet, har ikke været rart. Altså, det er den der følelse af at være andenrangsborger i samfundet, og det er jo aldrig en god følelse, at man ikke har de samme rettigheder som andre. Det skal man jo selvfølgelig påpege, og det skal de jo også have, hvad sådan noget, et officielt ord for. Og det fik de jo også med udredning og med de senere lovændringer. Inatsip 2014-imi allanngornerata kingorna inatsisitigut ataataqanngitsut amerlasuut kina ataataralugu paasiniaanikuunngillat. Tamannalu assigiinngitsunik peqquteqarsinnaavoq. Oqaluttuartartut inuit malillugit sualummik akerartuutit. Ataatat unaavoq atimi taasillutik. Taava allat ataatat unaavoq aamma allami taasillutik. Taava sorliuami taava. Paatsiveerunnarsisarpa taava? Suu, tassami naa amigaatiginngikkaluarlugu ilaa ataataqarpunga perorsaasunnik. Taava nappaatit kingornuttakka tamakkua eqqarsaatigileraanni aamma peqarsinnaavunga. Ila taanna. Taava ujarusuummertaraluarpara, Aasianniittut inuit utoqqalilersut imaluunniit utoqqalisut uannik utoqqaanerit apeqqisinnaasakka nungulerami. Taava ataaseq apersorakku immaqa nalunngissinnaaneraa anaanaga nalunngimmagit. Kinami taava ataatagisinnaagunarpara. Taava atermik taasivoq. Taannaassagaatigivillugu nammineq. Taava assortuillugu oqarami naamik aamma una atit taaneqartarpoq. Taasillugu. Taava naamik taannaasinnaanngilaq. Taava taanna nammineq taasani taava. Qatannguteqalertussaagami taannaappat. Marluk arnat. Taava naluara taakkua aqqutigalugit aamma paasiniaasoqarsinnaassagaluarnersoq. Immaqami taamaaliortoqarsinnaavoq. Tassa sapiliinnaqqavunga aperinissaanulluunniit. Nalunngilakka inuit taakku. Imatut ilisarisimanngilakka, kisianni nalunngilakka. Taava uku eqqartulaaqqikkusussinnaassavakka meeraaninni qinngasaarisartut imaluunniit uparuartuullutik ilaluaallutik. Suu. Taakku eqqaasakka meeqqat unamminarnerupput. Kisianni Angajoqqaat sualummik anaanat. Aamma uanga takusinnaasakka malillugit uersagallit. Tamakku ilanngullutik akaartuuleraangamik tassa annernarnerpaajusarpoq. Meeraasussinnaanagit ila. Aap. Uanga pisuussutiginngisanni taamatut inisseqqanera taassuma arnap anaanaasup nammineq atukkani nalunagu sunaasoq. Aap. Meeraqarluni uersakkanik. Aap. Immaqa pania qqiatittoorsimallugu uanga akaartorlunga tassunga anaanamut. Uanga ileqqorinnginnakku aamma angajoqqaanut nuunnerlunneq. Aap. Taamaammat immaqa misilittagaqarfigigakkit nuannerpianngitsumik. Aap. Anaanaga sernissaaguttorsuugami. Okay. Sernissaangunneranut ukkornarsaatissaqarpoq. Børnehavemi Aasianni Kullumi massakkut taajugaanni børnehavemiilersimavunga anaanaga sulisuunera iluatsillugu. Taava tassani meeraqatikkalu pinnguarluta qallunaaqqa ilaat qqiatittoorsimavara uanga. Taava immaqa qallunaamik ningioqarami taanna børnehave. Aap. Taassuma ningiusup uanga talikkut tigullunga immaqa issuttuussimagaminnga. Anaanaga isigisoq. Taava illarnartorujuuvoq taanna kanngunalaarluni. Anaanama orneriarlugu taanna immaqa assanigut itumani aloriarlugu, nuatserlugu, isassimagamiuk. Kakka. Ningiuni. Ningiuni. Taavalu uanga børnehavemiikkunnaarsitaallunga anaanagalu imminut soraarsillunga. Ups. Taamaammat anaanannut nuunnerlunneq ajorpunga. Aap. Ila kingunera. Aap. Takoreerakku qanoq ajortigisoq. Aap. Kakka. Suu, anaanaga sernissaagut. Tassa asanninneq aamma tassaniippajaarpoq ila, tassaniikkami. Ungasagusa. Taamaammat unnerluttanngilanga qanorluunniit pineqartigigaluaraangama angajoqqaanut. Immaqa aamma taava perorsaaninni taanna ingerlatiinnartornikuuara. Aap. Meeqqakka unnerluttaqunanga. Nammineq ajornartorsiut qaangerniassammassuk. Aap. Immaqa kammaqarpunga Aasiammioq aamma uattut inissisimasoq. Kammageeruttoratta qatanngutigiit taama asatigigunanngillat. Aap. Uanni angajulliuvoq. Aamma uattoqqeqqinnagu inissisimavoq. Aap. Kisianni apersornikuunngilara ila taanna emneq qanoq taasarpaat aamma kalaallisut. Sammisarput taanna paqumigineqartartorujuugami. Ja. Aatsaat ukiuni kingullerni oqaluuseriilluarneqartalerami. Uagut aamma ilutsinni oqaluuserisaraluartigut immaqa qaappiaannarluta oqaluttarpugut. Aap. Tassa taanna uersaaniinnermut tunngasoq, qangali paquminartutut inissisimavoq, eqqartorneqarneq ajorpoq. Uani tunngaveqarnerugunarpoq uani upperisarsiornerminngaanniit inatsisinik unioqqutitsinertut immaqa isigineqartarsimalluni. Kalaallillu upperisarsiornerat annertuumik aqutsisuusimavoq soorlu ilaqutariinneq qanoq inissisimassanersoq. Tassaniittut upperisarsiornermi inatsisit unioqqutinneqaraangata soorunami ilaqutariit upperluartuusut mamiagisarsimassavaat annertoorujussuarmik. Imaappoq soorlu nuliariit akornanni aatsaat qitornartaartarneq taanna taamaattussatut isigineqarmat. Taava avataatigut pisoqaraangat ilaqutariinnut kanngunartorujussuarmik isigineqartarluni aamma inuiaqatigiit akornanninngaanniit uersaannittut aamma kanngusutsinneqartarlutik. Aappariit Hansi Pikkilu Aasianni inuusuttuunerminni naapipput. Assigiipajaamik atugaqaraluarlutik tassa marluullutik inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartornertik aappariinnerminni eqqartortorsuunngilaat. Ilissi qanoq naapeqqaarfisi? Eqqartorsinnaavarput. Naapeqqaarpunga aqqusinermiit. Unnukkut aneertaarlaat. Aasianni. Suu. Taava illit Aasianni peroriartorpit? Naamik. Nuttaqattaariarlunga taava Aasiannut 74-imi aatsaat nuuppunga. Meeraat. Immaqa inunngorama taava qama sinilaarlugu qaangiumakku kuiseriarlugu. Manermiunut siullermik aallarsimavoq. Taava nivertorusinngorlunga. Taava Manermiunut sinarluta Niaqornaarsummi. Uteqqissimavunga Manermiunut taavalu aamma Niaqornaarsummi taamaassimarpasippoq. Meerarsiaqatigiikkatta pingasuulluta. Okay. Taava illit sorliuit? Angajulleq. Okay. Suu, taava aqqalortaarpunga 64-imi ataatakku qimussimi aanikuugai januaarimi. Aap. Marsimiunngikkunik. Aasianni. Taava ukiut ingerlapput 67-iukkuni 68-imi taava aamma imaattoq. Meerarsiartaaqqinnissaminnik neqeroorfigitissimagamik napparsimmavimmanngaanniit Aasianninngaanniit. Taava imaattorpugut. Ilaavunga taamanikkut Aqqalulu ilaavugut qineriartorluta. Meeqqani. Inequnarnersiorluta. Inequnarnersiorluta. Taava qinigassaqarami arlallit. Immaqa taava niviarsiaanukappiarlu taakkua imaattoramik. Soorlu taakkua arlaat pisinnaagipput. Taava oqarama, aqqaloqareerama immaqa una niviarsiara pigutsigu. Aap. Tassa qinialaaginnarluta. Taava tassa meeraavugut pingasuulluta nikingasorujuulluta uanga 59 taava 64 67. Maniitsumi kollegianillunga ataatanninngaanniit allaarsivunga ataatavinga toqusimasoq. Okay. Tassa nalunngilaat taanna ataatagitsitaat ataatagigiga. Allaffigivaanga ataatavit toqusimavoq taava eqqarsarpunga. Uanga imaattorpunga, illaannarpunga. Nalullugulu takunikuunagulu kinaasoq. Aatsaat tusarlugu immaqa. Tassa. Kinaaneq. Suu. Ataatavinga ila eqqarsaatiginiajorakku. Ataataga ataataginermut. Taava tassa allaffigimmanga. Ataatavit toqusimavoq. Taava illaannarlunga eqqarsaatiginagu. 14-imi tassa suliakkiissutinut aamma ilaagaluarpoq paasititsiniaanissaq inatsisip naammassinerani atuutilerneranilu taava qanoq iliussappat inuit. Inatsisitut ataataqanngitsutut namminneq nalunngikkunikku inissisimallutik imaluunniit pasitsaakkunikku taamatut inissisimallutik sumorpiaq saaffiginnittoqassava qanorlu pisoqassava. Kisianni ajoraluartumik maanna kingumut qiviarluta takusinnaavarput eqqartuussiveqarfinni aammalu danskit naalakkersuisoqarfiini taanna suliassaq pimoorunneqavissimasutut isikkoqanngilaq. Kingusinnerusukkut inatsisinut atuutsitsinermut naalakkersuisunngorama takusinnaavara aamma eqqartuussiveqarfiit naammattumik sakkussalersorneqarsimanngillat qanorpiaq taanna suliaq suliarissanerlugu. Paasititsiniaanerillu aamma naammassimanngitsut. Taamaammat aamma ukua qulaajaanerit nalunaarutit taakkunannga suliakkiissutinit imaqartut naammassineqarmata suliareqqitassatut nalunaarutigisatta ilai tassaapput paasititsiniaanerusaqartariaqarpoq qanoruna taava ililluni ataatassarsiuussineq aallartinneqarsinnaasoq. Ilissinnut qanoq isumaqarpa marluullusi taamatut inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartorassi? Tassami oqaloqatigiittarpisi taakku pillugit? Ilaatigeriarluta ila eqqartortarparput. Suu. Qaallattaartalernikuuarput siullermik aamma. Suu. Oqaluuserineq ajorpoq. Inuusunnerugallaartut oqaluuserineq ajorparput. Aatsaat meeqqagut immaqa inersimaleriarmata. Eqqartortarparput. Taava illit misissornikuunngilatit taava ataatat nalunngereerakku toqoreersimasoq. Kisianni suli qatannguteqarsimanerlutit. Suu. Paasinikuunngilat. Paasinikuunngilaq ataatannik. Suu. Pissanganaraluarpoq. Immaqa. Nalunngilisiuk qanoq misissortarneraat? Naamik. Taava amigaatigisarpisigit soorlu paasissutissanik tassa tunineqarnissarsi? Utaqqiinnarpallaaruna aatsaammat. Suu. Kisianni nalunagu tusakka malillugit ataataga nunatsinniiginnarsimasoq. Okay. Taava angerlarnani. Okay. Taava uppernarsaatiginniarsarisarpara, qanormaa oqartarpa aamma. Anaanama ataatamalu unnersiutigisarmassuk taanna angut. Soorlu hotelimiissimaguni. Taamatut pivaatigut ila. Taava imatut oqarlutik ernera perorsarassiuk imatut pivassi soorlu taama. Imigassanik akilersorlugit. Nå, okay. Festi taanna kisianni. Iluamik oqassanatik. Uanga taanna ippigilaartarpara isertuussiusanneq. Soormi iluamik oqarunik ila ataatanngivat. Pisariaqartikkaluarpiuk illit taanna? Tassami massakkut. Taamanikkuunngitsoq. Taamanikkut ataataga ataatagaara tassa paasta. Taama oqartarpoq. Allanik taarsersinnaanngilara perorsaasoreerpara ikiortissaqarallarama taanna ikiortigivara. Tassa taarsersinnaanngilara. Kisianni massakkununa aatsaat eqqarsaatigisariaqarpara ila pisariaqartitutut misigilertartut. Uagut taamani 11-imiit 14-imi inatsisip naammassinissaata tungaanut suliniuteqarnitsinni ilaatigut kipiluttunalaarsimasoq tassaavoq inatsisissatut ataataqanngitsut ataasiakkaat ilungersorujussuarlutik taakkununngalu qujarujorujussuarpunga taamatut ilungersorsimammata. Ataasiakkaat ilungersorujussuarput kisianni ataatsimoorluni peqatigiiffeqarneq imaluunniit ataatsimoorluni allorissaaqatigiinneq taanna pinngitsoornikuuvoq. Una eqqarsaatigalugu inatsisissatut ataataqanngitsut soorlu peqatigiiffeqarumallutik aallartitsiniartarnikuugaluarput kisianni tassa taanna iluatsinngitsoortarluni. Aappaatigulli aamma paasisinnaavara sooq, soorunami inuttut sakkortusimassaqimmat, aamma taanna inissisimaneq, inuit allat naligalugit inatsisitigut inissisimannginneq, eqqartoqattaassallugu immaqa aamma inuttut sakkortusinnaammat. Taamaammat nersorujorujussuarusuppakka inuit ataasiakkaat ilungersorujussuarsimasut, kisianni aamma inuit nunatsinni tuusintilikkaajusut inatsisissatut ataataqanngitsuusut inuunerminnik tassami ingerlatsisimasut immaqa nipaatsumik inooqataallutik utaqqiinnartariaqarsimasullu aamma taakku nersorusuppakka. Tassami inuuneq tunngaviatigut taamatut pisinnaatitaaffitsigut naligiimmi inissisimanani, immaqa uagut taamatut inissisimanngitsuusugut takorloorsinnaanngilarpulluunniit qanoq inuunermut isumaqarnersoq. Ja, altså, jeg synes, man skal sætte det i forhold til den moderniseringsproces, der er, at, altså, man har en idé om, at man kan skabe et helt nyt samfund, et moderne Grønland, og altså, det er jo ikke noget, man har prøvet før, så man prøver sig jo frem med forskellige ting, og der er jo ting, der går galt. Altså, der er jo også konsekvenser den dag i dag i forhold til de ting, man nu har oplevet, og det er også noget af det, Forsoningskommissionen også tog fat i, altså med folk, der føler, at de er blevet, hvad hedder det, tvangsflyttet fra steder, og i forhold til den her koncentrationspolitik, der er i forhold til, hvad hedder det, fødestedskriteriet og den manglende ligeløn, der har været mellem grønlændere og danskere. Og så er der jo altså overordnet set også en, hvad hedder det, en omformning af samfundet, som også sætter sine spor. Altså man går væk fra, altså i overvejende grad fra at være et sælfangersamfund til at være et fiskersamfund og civiliseret, moderne samfund. Og altså det er også noget, der foregår inden for relativt kort tid, og det sætter sit præg. Inatsisitut ataataqanngitsut namminneq qaqittariaqarpaat uanga isumaga malillugu utoqqatserfigineqarnissaq piumasarissagunikku. Kisianni isumaqarpunga inuttut, uanga kalaalertut isumaqarpunga naalagaaffiup suliani amerlasuuni immikkoortinnikuuaatigut nunatsinni najugaqarnerput peqqutigalugu. Uani soorlu meeqqat taamani misileraalluni Danmarkimukartitaasut eqqaasinnaavagut. Taakku eqqaanerini inatsisitigut ataataqanngitsut aamma eqqaaneqartuartariaqarput uanga isumaga malillugu. Taanna taamatut inissisimaneq aamma tassaammat naalagaaffiup akisussaaffeqarnerata nalaani isumaginninngitsoorneq. Apeqqutit suut allat aamma aporfigisarpisigit, soorlu suna paaserusuttarpisiuk? Qatanngutit, ilaquttat. Tassami, taassuma ataatap qatannguteqarsimappat taava qanoq anitigivaa, ata. Stamtræ. Qanoq sumut killippa. Eqqaallatsialaarpara aamma kisianni aamma immaqa nappaatit. Naa, taakkulu. Ima kingornuttakka aamma peqarami nappaatit takuneqarsinnaanngitsut. Peqartoqareerpugut meeqqatsinni takuneqarsinnaanngillat nappaatit qeqertut. Kisianni tusilartuupput marluk. Ila. Taamaammat uunga siuligut qanoq ittunik kiineqarnersut paaserusunnapajaartorujussuuvoq. Pikki Hansilu qujanarujussuaq oqaloqatigisinnaagassi. Pingaaruteqartorujussuugami aamma ilissi oqaluttuassi tusaassallusi. Uagullu qujan. Uagullu qujan. Aallakaatitassiami tulliani naapissavarsi inatsisitigut ataataqanngitsup inuunermini allaanerusumik aqqusaagalik. Maanna periarfissaalernikuuvoq inatsisitigut ataataqanngitsutut peroriartorsimasunut tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaq. Pingasunngornikkut nalunaaqutaq 16.20-llu akornanni 34 50 50-imut sianeruit oqarasuaammut akisussaasumut oqaloqateqarlutit tarnip pissusaanik ilisimasalimmut innersuunneqarsinnaavutit. Eqqaamallugu aallakaatitassiap imarisaanut attortissimaguit illit ikioqqusisinnaagavit uku aqqutigalugit. Tusaannga 80 11 80-imut sianerlutit imaluunniit SMS-erlutit 1899-mut.